Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Question numéro 1 de la part de notre sœur Fariza. Assalamu alaikum, mo pe anvi kone si enn madam li inportan pou fer ghusl Jum'a, e si apre namaz Maghrib, nou kapav fer ghusl Jum'a pou enn misie oubien pou enn madam. Ghusl Jum'a li pa obligatwar pou bann madam. Parski Jum'a li pa obligatwar pou bann madam. Alor donk, si enn madam pe al fer Salatul Jum'a, ki vedir li pa obligatwar, me si li pe ale, dan sa ka la, meyer ki li begne. Me ghusl Jum'a, li spesifik a bann zom. Kiler nou begne pou ghusl Jum'a? Ghusl Jum'a, se le zour. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ghuslu yawmil Jum'a." Ghusl le zour de Jum'a. Alor donk, Jum'a so ghusl nou fer li apre Salat Fajr. Sa se ler pou fer ghusl Jum'a pou bann zom. Kestion swivan. Salam alaikum, Sheikh. Eski enn misie, li, kan li pe al marye deziem fwa, ki bann kriter baze lor sa nikah? Eski bizin pran permision avek premie madam? Eski pou enn pese, pou anpes li enn pese, eski gagn drwa marye? Sa deziem parti la, mo pa'nn konpran. E bann kriter pou enn dimoun li marye, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Marye sa ki zot kontan parmi bann madam, mathna, de, wa thulatha, par trwa, wa ruba, oubien kat. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Fa illam", si to pa pou kapav fer zistis, "fa wahidatan", alor marye ek enn sel. Alor, premie kriter ki enn dimoun li sipoze respekte pou li kapav marye, fodre enn dimoun ki fer zistis. Fer zistis anver enn madam, kouma nou kone ki enn dimoun li kapav fer zistis anver enn madam? Toudabor, fodre li fer zistis anver Allah avek so Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki vedir fodre enn dimoun ki aplik sharia dan so lavi. Fodre pa enn dimoun ki li viv dan dezobeisans, ziska ariv maryaz, la li pe dir sunna. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn kondision, zistis anver bann madam. Si enn dimoun li pa fer zistis anver Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li kapav fer zistis anver enn madam? Alor sa, enn dimoun bizin pran an konsiderasion sa kiksoz la. Deziem, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj." Selwi ki kapav pran responsabilite pou roul enn maryaz, enn lakwizinn. Alor donk, fodre ena kapasite finansier. Si enn dimoun, li pena kapasite finansier pou roul de lakaz, ki vedir li pa sipoze marye. Savedir, deziem kondision, fodre ena larzan pou kapav roul de lakaz, pou donn de madam la sa ki li bizin, le strict minimum, e osi bann kiksoz ki inportan dan lavi. Manze, bwar, rob, bann kiksoz medikal, tou bann zafer ki enn madam bizin, et cetera. Sa se deziem kiksoz. Trwaziem kiksoz ki inportan, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Nou tou bann berze e nou tou, nou pou responsab nou troupo. Kan enn misie li pe al marye deziem, li bizin poz li lakestion, eski li pou kapav vey lor de lakaz, oubien li pou marye avek enn, deziem la, li pa pou kapav pran so responsabilite, li pa pou get li, ki pe arive, kisannla pe rantre kot li, kisannla pe sorti, ki dimoun pe vini, kot sa madam la pe ale, eski li pe viv dan lobeisans, eski li pe viv dan dezobeisans? Sa se enn lot kiksoz ki enn dimoun bizin kone. Trwaziem, katriem kiksoz ki inportan kan dimoun li pou al marye deziem, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة." Nou pa pou kapav fer zistis ki nou kontan tou nou bann madam parey. Me selman fodre pa ki nou fer inzistis, nou abize. Savedir nou fer enn fason kot finalman nou les nou anporte, nou gagn traka zis enn, nou kontan zis enn, nou donn preferans enn o detriman de lot. Dan kote manze bwar, dan kote relasion konzigal, dan kote ler-d-tan ki nou done, dan kote depans ki nou fer, fodre pa ariv sa. Alor, ena boukou bann kondision ki inportan pou nou respekte. Alor donk, lerla ki enn dimoun, li kapav marye si li ena respekte tou sa bann kondision. Alor donk, eski li enn pese si enn misie pa dir so madam, so premie madam ki li pe al marye? Non, pena nanye de kondision ladan. Me selman, dan larealite pratik, bien souvan defwa, li pa marse sa. Bien souvan defwa, sa ki arive, kan enn misie li marye deziem, Lerla kan so premie madam kone, li kit deziem madam la. Parski li pa trouv li ena swa. Parski premie madam la, li ena zanfan, deziem madam la, li fek marye, li detrir lavi de sa deziem madam. Lor 10 ka, apepre sink, sis ka inn arive koumsa. Bann madam ki pe al marye, pe al rant dan enn misie ki deza ena enn madam, li bizin fer atansion. Parski madam, bann misie, parfwa, zot egois dan sa sans. Zot inzis. Zot rod sov zot lapo. Kan premie madam la pe rod kit li ek so zanfan, li rod sov so lapo. Li kit deziem madam. Oubien kan premie madam la pe rod swiside, alor la ki li fer, li kit deziem madam. Alor donk, bann deziem madam la, zot vinn koumsi enn, kouma dir, enn marspie. Alor tousala, nou bizin pran konsiderasion, fer atansion. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo zanfan, mo ti baba, inn ne mardi, 22 er. Alor donk, mo anvi kone kouma pou kont so zour akika. Alor donk, sa zour ki li finn ne la, sa se premie zour. Pe inport, li finn ne 23 er, 22 er, sa premie zour la, se premie zour. Lerla, landime vinn deziem zour. Savedir 22 er, la, dapre sharia, se premie zour. Parski lanwit, an islam, li koumans apre Maghrib. Sa se premie zour. Lerla, landime, savedir, kan ariv Maghrib prosin, li vinn deziem zour. Kan ariv trwaziem Maghrib, li vinn trwaziem zour, e ainsi de suite. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn madam depi so ti baba inn ne, li donn li bwar, selman parfwa, li tir dile, li met dan bibron. Li donn li bwar, apre 3 mwa, li koumans travay, pena ase letan pou asize pou fer bwar, li donn li bwar dile, li met dan bibron. Aster so dile pe diminie, pa pe gagne mem. Aster li pe bizin pran lapoud dile, donn li bwar. Eski li enn pese? Pena okenn pese ladan. Lideal, se ke enn madam, li donn, li alet so zanfan avek li, le lait maternel. Me selman si dan bann ka parey, ki madam la, so lasante, oubien li pa pe gagn dile ase, li pe pran dile lapoud, pena okenn problem ladan. Pena okenn pese ladan. Me kan li vinn enn kiksoz ki pa bon, parski dile maternel, se hak, se drwa de sa zanfan. Allah finn donn sa pou sa zanfan sa. Fodre pa nou priv enn zanfan de so dile maternel. Si enn madam, li pena okenn rezon ki li pa donn so zanfan bwar dile maternel, alor li donn li, li priv li sa dile maternel, li donn li dile lapoud, sa se enn ofans. Se enn ofans parski li pe kokin drwa de sa zanfan. Kestion swivan. Salam aleykoum. E li anvi, enn dimoun anvi kone, li gagn konfizion. Ki diferans ena ant lintere ki labank done kan dimoun li pran loan? Par exanp, li pe pran dimoun, enn dimoun li pran 1 milion roupi loan, li bizin retourn 1.2 milion. Ki diferans ena ant sa avek labank islamik? Kan li donn ou larzan pou ranz enn lakaz, finalman, li donn ou 1 milion roupi, an retour, finalman, alafin, ou pey li 1.3 milion. E dayer, marz de profi, marz de, vedir dekalaz ki ou bizin pey plis, se kote labank islamik. Dimoun la, li pe gagn konfizion. Non, pena okenn, ena enn tre bel diferans ant le de. Labank, li donn ou larzan likid. An retour, li donn ou 1 milion larzan likid, an retour, ou retourn li 1.2 milion an larzan likid. Se sa ki apel lintere. Dan lislam, lintere se kwa? Se kan ou pe donn enn espes kont le mem espes, me selman avek enn par adisionel. Sa se lintere. Ou pe donn 100 roupi, an retour, ou bizin retourn 110 roupi. Sa se lintere. Ou pe donn 1 liv diri, an retour, ou bizin retourn 1 liv edmi diri. Sa se lintere. Lintere vedir ou pe donn enn item e an retour, ou bizin donn anplis de sa item la. Par kont, labank islamik, li pa pe donn ou larzan, li. Li pe konstrir enn lakaz pou ou. Savedir, so prinsip ki zot adopte, par exanp, mo anvi ranz enn lakaz, mo anvi konstrir enn lamezon. Mo al kot enn labank islamik, lerla ki li fer, li konstrir lamezon la koumsi se so propriete. Lerla li vann lamezon la avek ou. Li vann lamezon la avek enn profi adisionel. Savedir, sa ki li pe vande, li pe vann enn lamezon avek ou, beton, an retour, ou retourn li larzan. Sa, se pa lintere. Savedir, dan lapratik, li pa parey. Me osi, ena bann lezot kondision ki fer li vinn diferan avek labank. Se ke labank, so benchmark, so to dintere, li varye de lane apre lane. Par kont, labank islamik, li met enn pri fix. Kan li finn dir ou, vwala, sa larzan la, sa lakaz la kout 1 milion, li depanse avek ou, an retour, li pe vann li a ou lor 1.2 milion. Apre 10 an, li pa pou vinn 1.3 milion. 1.2 milion, se 1.2 milion. Li kapav vinn mwins, me li pa pou vinn plis. Par kont, labank non. Labank, li fluctuate, li pa parey. Sa se parmi bann gran diferans. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo pe gagn enn problem, zis kan mo pans Allah, mo imazinn enn, koumadir, enn dimoun, ou ninport ki vinn devan mwa dan mo leker. Mo krwar Allah. Savedir tou sa ki mo gagn bann panse, sa bann panse la, mo pe panse samem Allah. Me mwa, mo kone se pa Allah. Mo kone se Shaytan ki pe fatig mwa. E ki mo kapav fer pou retir sa depi mo lespri? Mo konsey ou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn konseye. Dan hadis Bukhari, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ya'ti ahadukumu shaytan." Shaytan pou vinn ver zot, fayaqulu, e li pou dir, "Man khalaqa kada?" Kisannla finn kre sa, par exanp, kisannla finn kre later? "Wa man khalaqa kada?" E kisannla finn kre lesiel, par exanp? Kisannla finn kre planet? Answit, Shaytan pou dir ou, be kisannla finn kre Allah? Kifer li dir sa? Pou kre konfizion dan ou latet, pou fer doutans, pou fatig ou. Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir kan Shaytan met bann move panse konsernan Allah dan nou latet? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Qul amantu billah." Dir, "Amantu billah, mo amenn iman dan Allah, wal yantahi," e ki arete, ki li arete avek sa panse la. Savedir li ignor sa panse la. Sa ki ou bizin fer, frer an Islam e ser an Islam, kan ou gagn bann move panse lor Allah, demann Allah pardon, dir la ilaha illallah, ou amenn iman dan Allah, apre ignor li, les panse la trankil. Les li vinn dan ou latet ziska li pou ale. Napa pran li kont, lerla li pou ale, inshallah. Savedir ou pena okenn krint a gagne, ou pena okenn pese a gagne, pa bizin reazir par rapor a sa panse la, les li. Enn fwa ki ou kone sa ki ou pe panse la, se pa Allah, sifi. Kestion swivan. E depi islamqa.info, mo'nn lir se ke kan muazzin pe donn azan, li pe depann lor revey oubien lor timetable. Non pa, vedir sa realite ki li finn trouv ke Fajr finn rantre. Savedir li pa'nn get sa de vizu. Alor donk, nou pa kapav, sa ki text ki devan mwa la, se ke komkwa IslamQA finn dir ki enn dimoun ki dan so lakaz, li pa kapav depann 100% lor muazzin pou li kapav, vedir, pou li kapav koumans gard roza. Alor donk, si enn dimoun li pe manze, li tann azan, li pa neseser aret manze, me meyer ki li aret manze. Li pa neseser parski li pa exak. Alor donk, me selman li meyer. Li meyer ki kan li tann azan, li arete, me selman se pa enn kondision. Donk, savedir, li pe anvi enn eklersisman. Li toutafe lekontrer. Mo pa kone, parfwa arive, ou konpran, ena dan IslamQA, ena le text orizinal ki an arab, e parfwa zot fer erer dan tradiksion, e sirtou tradiksion an angle. Tradiksion an franse, IslamQA, li pli otantik ki tradiksion an angle. Nou bizin fer boukou atansion, parfwa ena bann erer. E dan sa, ena enn sertenn par de verite. Bann muazzin, parfwa zot fer erer, parfwa zot fer enn tigit retar dan donn azan. Parfwa zot fer enn tigit retar dan donn azan, zot donn azan enn 2 minit avan, parfwa enn 2 minit apre. Savedir nou pa kapav depann lor muazzin. Me, parski muazzin, kan li pe donn azan, pa neseser ki Fajr inn fini rantre, pa neseser ki Fajr pa ankor rantre. Se sa ki li pe rod dir par sa, mo panse. Me, timetable salat, sa li exak. Sa se kalkilasion par segonn pre. Savedir si enn dimoun li ena enn timetable dan so lakaz, li pa depann lor azan muazzin. Parski kifer, kouma nou finn dir, muazzin li kapav donn 1 minit avan oubien 1 minit apre, li kapav fer erer limem. Savedir dan ka ki ou pe gard roza dan ou lakaz, ou bizin get dapre timetable. Sa timetable la, li exak a la segonn pre. Savedir si dan timetable inn met 5 er 4, muazzin pe donn azan 5 er 7. Ou pa gagn drwa swiv muazzin, ou roza pou kase. Oubien muazzin pe donn azan 5 er 2, e lor timetable ena 5 er 4. Ki ou swiv la, muazzin oubien timetable? Ou swiv timetable. Savedir nou reper azordi ena de fason. Si nou ena timetable avek nou, oubien lor nou portab nou ena prayer time, nou bizin baz lor prayer time. Me si oka ki dan enn moman, nou dan bor lamer, nou pena nou portab, oubien nou batri inn tegn, nou pena nanye pou gete, lerla nou get a lorizon, nou get avek nou lizie. Sa se dan de fason. Me nou pa depann lor muazzin pou gard roza oubien pou kas nou roza. Kestion swivan. Salam aleykoum. Mersi ki ou explik mwa enn fason ki bizin, kouma enn madam bizin abiye an Islam. Eski li gagn drwa met enn hijab ki inprime avek bann desin e bann linz kouler? Ki tip de kouler enn madam gagn drwa mete kan sorti dan lakaz? Jazakallahu khairan. Toudabor, nou remersie Allah, nou demann bann madam ki Allah donn zot, kontign donn zot kouraz, ki zot kontign met enn labiyman ki Allah kontan. Kan ou trouv enn madam, inn met enn hijab, mem li ena ti kouler lor la, ti desin lor la. Inn met enn linz, me selman li desan. Remersie Allah. Remersie Allah pou sa madam. Parski kantite lindesans ki ena lor sime, omwin sa madam finn gagn kouraz pou met enn hijab lor so lekor, lor so latet, e enn linz ki desan lor li. Lerla kan nou fini dir sa, pou nou pa fer negatif, fodre pa nou ena sa atitid negatif. Fodre pa, kouma nou dir, nou get enn ver kote lamwatie vid, lamwatie ver delo dan enn ver. Fodre pa nou get lamwatie la vid, get lamwatie ki plin la. Pans pozitif. Savedir si enn madam, li pe met so ti hijab avek so ti rob trwa kar, avek so ti tous, remersie Allah. Demann Allah ogmant so gidans. Pa kritik madam la. Parski li pe fer so zefor. Petet nou, nou dan nou lakaz, boukou bann ser ki Allah finn donn li sa kado, ki li pa bizin al travay li. Li res dan so lakaz, aso, dan so comfort zone. Li pa konn ki kantite sakrifis ki enn madam pe fer pou met enn hijab a fler lor so latet. Li pa kone li. Demann bann madam ki kone ki kantite problem zot gagne, ki kantite presion ena lor zot kan zot finn met enn hijab a fler. Alor donk, nou fer dua pou sa bann madam. Me apre ki nou finn dir sa, nou fer dua ki sa bann madam konpran ki li pa ase. Enn madam, li bizin abiy li pli bien ki sa. Li deza enn gran pa ver lobeisans. Me selman pou enn madam, vre labiyman pou enn madam, se enn labiyman ki pena okenn design lor la. Li bizin enn labiyman plain, enn hijab plain e enn labiyman ki pa pran form so lekor. Zour li finn met enn hijab plain, enn kouler ki sobre, li pa enn kouler vif, li pa enn kouler atiran, li enn kouler sobre, enn nwar, oubien enn gro ble, oubien enn ver fonse, oubien enn maron fonse, enn linz ki sobre so kouler alexteryer, ki pa pran okenn form so lekor, depi anba ziska lao, sa se labiyman ki enn madam bizin mete. Alor donk, nou fer dua ki Allah donn kouraz nou bann ser, ki Allah fer zot persevere e fer zot amelior zot dan lobeisans Allah, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum. Ena enn hadis ki dir kan bann zetwal pou aparet, tou bann lepidemi pou koumans disparet. Alor, eski ou kapav donn eklersisman lor sa hadis la, de lapar de nou frer Uthaymin? Alor, ena enn hadis koumsa, ena boukou bann oulama ti dir letan dan mwa mars, pou ena enn moman kot zetwal pou paret dan lazourne. Alor donk, lerla zot pe dir ke Allah pou anlev tou bann maladi, bazan lor sa hadis. Sa hadis, ena bann sertin bann savan finn konsider li otantik, me an zeneral, laplipar bann savan, lapli gran, pli ot otorite dan hadis, dan tou bann lepok, zot finn konsider sa hadis la kom enn hadis ki daif, enn hadis ki feb. Parmi bann oulama ki finn dir sa hadis la feb, nou gagn oulama parmi Imam Al-Bukhari. Imam Al-Bukhari finn konsider sa hadis la feb. E enn de bann gran bann savan, spesialis dan hadis, Imam Al-Uqayli, li osi li finn konsider sa hadis la kom enn hadis ki pa otantik. E nou gagn dan nou lepok, nou gagn Al-Baji. E nou gagn Sheikh Al-Albani finn konsider sa hadis la pa otantik. Savedir nou bizin ignor sa hadis. Kestion swivan. Salam aleykoum, semenn dernie, ti ena enn zokey ki ti mor dan lekours a Champ de Mars. Boukou bann mizilman ti al so defile lamor. E enn imam ti al partisip dan lapriyer kot zokey inn tonbe. Ki Lislam dir lor la? Ena mouvman, ena mizilman kapav krwar seki lekours permet si li pe trouv enn imam laba. Jazakallah de nou frer, de lapar de nou frer Zak Ali. Ou kone kifer ou gagn traka? Se erer ki nou pe fer, nou ankor pe fer. Nou bizin ena enn zis milie dan nou konportman vizavi bann sef relizie. Bann sef relizie, nou bizin respe zot, pou zot zefor, pou zot sakrifis ki zot pe fer, pou zot responsabilite ki zot pe pran. Nou dwa zot enn respe. Fodre pa nou fer kouma boukou bann dimoun fer. Mank respe bann imam, mank respe bann alim. Azordi, alim mank respe alim. Dimoun ki'nn aprann pena manier, pena kalite. Zot pli pir ki bann Zwif dan zot konportman. Ki nou atann avek lemenn? Sa ki inportan, Bann lemem bizin ena respe pou zot sef relizie. Ou pa finn trouve katolik kouma ena respe pou zot sef relizie? Ou pa finn trouve bann indou kouma ena respe pou zot sef relizie? Ou pa'nn trouve kouma bann mizilman, zot manier, zot move manier, zot pena konportman vizavi zot sef relizie? Nou bizin sanz sa. Me selman anmemtan, enn erer ki nou pe fer dan lakominote. Nou pe fer bann sef relizie e bann savan vinn nivo profet. Pena okenn savan ki nivo profet. Ki li swa bann dimoun ki'nn aprann dan Moris, dan Kuwait, dan Larabi Saoudit, dan Sid Afrik, dan Lenn, se bann insan kouma tou insan. Zot ena zot bon kote, zot ena zot kapris. Ena ladan bann ki sinser, ena ladan bann mounafik. Ena ladan bann ki pe travay pou fer Allah plezir, ena bann ki pe travay pou fer zot vant plezir. Fodre pa ki nou les nou avegle e nou swiv avegleman bann sef relizie. Fer atansion, konsey ki mo donn momem, mo konsey vizavi ou, vizavi mwa. Napa pran mwa kom enn dimoun ki koumsa ou met mwa nivo egal, tou sa ki mo dir bizin vre, pa neseser. Napa inspir ou de mo fason viv, mo res enn insan, mo pou fer erer. E kan ou trouv enn dimoun pe fer ou krwar ki li parfe, oubien li enn model pou ou, res lwin avek li parski enn dimoun, li enn sarlatan ki pe explwat ou. Sef relizie, nou inspir nou, nou servi zot kom lexanp, me dan limit ki permisib. Nou model se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou model se pa sef relizie. Nou model se pa Lenn, se pa Bangladesh, se pa Sid Afrik, se pa Larabi Saoudit. Nou model se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk sa imam la, li al fer Fatiha dan Champ de Mars, dan kazino, dan tou bann plas kot ena zina, zame ti etonn nou sa, pena nanye de etonan ladan, parski ena savan pou al dan lanfer, ena savan pou al dan Jannat. Ena sef relizie pou vinn pli pir dan lanfer, pou gagn plis pinision ki dimoun ki enn soulard dan lanfer. Alor donk, enn sef relizie pe al laba, nou dinn ki dir? Nou dinn dir, sa plas la, se enn plas kot ena haram, fodre pa ki nou met nou lipie laba. Fodre pa nou al donn benediksion, nou al fer Fatiha enn plas kot ena kahar Allah pe desann. Alor donk, res lwin avek bann dimoun parey. Dimoman ki ou finn trouv enn imam parey, mo pa kone kisannla ou pe koze, si ou finn trouv enn imam parey pe al laba, res lwin avek sa imam, se enn imam ki pe invit ver legarman. Kestion swivan. Salam aleykoum, ki meyer konsey e pratik vizavi enn konfli ant Palestinn e Izrael? Ki meyer kiksoz ki nou bizin fer e ki kiksoz ki nou pa gagn drwa fer dapre Koran ek Sunna? Nou'nn deza koz lor la, inn gagn de trwa fatwa series oparavan, se ke nou dinn, nou lafors trouv dan lobeisans Allah. Nou lafors li trouv dan lobeisans Allah. Nou lafors li trouv dan linite parmi mizilman. Kelke zour de sela, sef de bann, vedir minis ki zer Islamic Affairs dan Larabi Saoudit, Sheikh Ali Sheikh, li finn fer enn kominike, li finn koz avek bann dimoun ki ena konesans, bann dimoun ki pe fer dawa atraver lemond. Li dir zot koumsa, aret lager parmi zot mem, aret kritik zot mem. Pran kont, pa mo parol sa. Parol kot dimoun ki anplwaye depi Larabi, zot sef ki pe dir sa. Napa divize ant zot. Napa lager ant zot. Napa akoz sertenn bann ti diverzans, sakenn pe kraz so frer. Get nou lennmi komin se kwa? Nou lennmi komin se bann franmason. Nou lennmi komin se lafranmasonnri. Se sa bann la ki vre danze pou lakominote mizilmann atraver lemond. Nou bizin inir. Mizilman bizin inir. E inir pa vedir gard silans lor laverite. Plizier fwa nou'nn dir sa. Nou kapav inir e anmemtan pa res trankil lor laverite. Pa res trankil pa vedir mo bizin pran ou loner, mo bizin met ou pese deor. Kan ou'nn fer erer, mo dir ou ou'nn fer erer, kan mo'nn fer erer, ou dir mwa mo'nn fer erer. Me selman nou res frer. Pena okenn mal ladan, pena okenn problem ladan. Me ena boukou bann ti lespri pa pe konpran, zot pe konpran kan bizin koriz erer dimoun, nou bizin kraz li, nou bizin touy li, nou bizin anter li. Sa se le rezonnman bann ti lespri. Me selman, vwala, minis Islamic Affairs dan Larabi Saoudit inn ordonn bann da'i dan Lil Moris, atraver lemond, napa kritik zot frer ki dan dawa, napa fer problem akoz sertenn bann ti konfli ant zot dan sertenn bann kiksoz de larelizion, me inir, parski nou lennmi vreman ki pe detrir Lislam, se lafranmasonri. Vwala konsey ki nou kapav pran, obeir Allah, napa fer shirk, aret fer shirk, e inir. Allah finn dir sa avan minis la inn dir. Ki Allah finn dir? ولا تنازعوا. Napa diskite ant zot, napa divize, diverze. فتفشلوا, nou pou afebli, وتذهب ريحكم, e nou lafors pou disparet. Alor donk, vwala konsey ki mo kapav donn momem, mo kapav donn bann frer, bann ser, nou pa res trankil lor lemal, me nou res touzour frer, nou napa lager ant nou, e nou obeir Allah, e nou pratik linisite d'Allah, nou pa fer shirk avek Allah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, enn dimoun pe ramas larzan zakat pou aste enn bef e pou partaz sa laviann la pou donn dimoun mizer, eski gagn drwa? Pa gagn drwa sa. Ou pa gagn drwa ramas larzan zakat pou aste enn bef pou partaz sa larzan, sa laser, pa gagn drwa sa. Larzan zakat, ou bizin donn sa dimoun mizer. Kouma ou donn li? Ena de fason ou donn li. Swa ou donn li sa larzan la dan so prop lame, ou tir 5000 roupi, ou met li dan so lame, oubien ou pran, ou donn enn dimoun responsab pou remet sa larzan la dan so lame. Me pli ideal, se ke ou donn enn dimoun responsab pou zer bidze de bann dimoun pov. Parski azordi, bann dimoun pov, zot pena reper, zot pena din mem dan zot. Parfwa dan lakaz, enn mama ena senk zanfan, papa la droge oubien zougader. Me selman madam la merit zakat, zanfan la merit zakat. Ou pou al donn sa madam la 5000 roupi dan so lame, misie la pou donn enn kalot pou pran 5000 roupi pou ale. Dan sa ka la ki ou fer, ou donn enn dimoun responsab, enn sosiete, enn dimoun kredib, de konfians, ou donn li larzan la, ou dir li, zer mo larzan zakat pou enn dimoun. Lerla li vot sa larzan la pou X fami. Lerla tou le mwa, li donn li enn parti de sa larzan la, kantite ki madam la bizin, ki lafami la bizin. Savedir, swa ou donn larzan direkteman a dimoun pov, swa ou fer enn dimoun zer so depans mansiel, ou donn li. Me pou aste laviann avek larzan zakat pou done, sa ou pa gagn drwa fer sa, sa ou pe swiv ou kapris. Ou pe rod, vedir, servi larzan mousalman zis pou koup bef dan ou lakour. Sa nou pa gagn drwa. Par sela nou dir zot, sof ke si enn dimoun li pe donn lillah, lillah pena okenn problem. Mo anvi donn enn bef fisabilillah, pena problem. Me mo pa gagn drwa. Oubien enn dimoun ki fer inportasion bef. Enn dimoun pe fer inportasion bef, li pe tir so zakat a tit de bef, vedir li pe donn bef antan ki zakat. Sa gagn drwa parski ena zakat lor bef. Li pe donn senk bef par rapor a ena, se pa 200 bef, li pe donn lor sak 30 bef, li pe donn enn bef. Alor donk sa wi, dan sa ka la wi, lerla ou pran sa bef la, ou partaze. Me mo ena larzan zakat, mo bizin tir zakat lor mo larzan, mo pa donn enn dimoun mo zakat pou li aste laviann, li donn dimoun, sa non. Par sela nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.